Hello, my wonderful people. My name na Uwa. So for this video, we wan talk about the new law wey government bring come out, wey dem want to cancel some people wey dey owe government debt for Italy. So depend on the kind of debt wey you dey owe government, when you take dey owe them. Some of them, dem wan just cancel am totally, depend on the amount. While some, dem wan cancel the tax wey follow am, the interest wey follow am. And you get the opportunity to dey pay am small small installment, or you fit pay am once. So I no wan explain into details because Oga Sonero don do the video. Una fit go watch am to know the multa wey you carry, the amount, the year, everything. He explain am for the video. So the reason why I wan do this video na be say those of una wey dey owe government money, some of una, una no know say una dey owe government money. I don do this video a few weeks ago, and based on different people come dey call me about the matter, na make me wan bring am come out and again. Na make me dey talk about am again. And now wey be say government wan cancel some, while some of them, dem wan cancel the interest and the tax wey follow am. Okay, so for you to know say you dey owe government money, you go download, install this application wey una dey see so for my screen. Install the application. Once you install the application, you go see am, the amount, the money wey you dey owe government. Note, for you to enter this app, you need to get SPID or your electronic identity card to log into the application. Once you don log in finish, una go see things like this. One even show me, oh, my people. The money wey dey owe government, I dey take list am, list am, list am. E pass 50,000 euros. And one for inside, e say e no even know say e dey owe government money. As e watch the video, e do one, come find out say e dey owe government about 7,000 euros. So, based on the amount wey e dey owe government, e dey possible say e don comot the interest and the tax, and you fit dey pay installment or do am for you, or you fit pay am once. And some, depend on the year wey take carry the debt wey you dey owe government, dem go cancel am totally. So for more details, una go watch Oga Sonero video. So once you see the money wey you dey owe government now, wetin you need to do, you fit go Agenzia di Entrata office, tell them say, "See o, see how much wey I dey owe." Note, this one na the debt. The debt wey we dey talk about na those one wey say e don reach Agenzia di Entrata hand o. Ehen, dem wey dey help government dey draw the money don reach their hand. You go see am for the application. So once, if you no fit still log in, if you no fit still install, you no fit log in, just go direct to Agenzia di Entrata office. Then they will explain to you the ones wey be say dem fit cancel for inside totally, and the ones wey be say you fit, they remove the tax and the interest, wey you get the chance to dey pay am installment, or you fit pay am once. Abeg, now wey be say this law dey, you get the possibility, you know, dey pay am installment, dem wan remove the tax and the interest wey dey. Make we take advantage of this opportunity so that this money, you go comot am for your neck. You go comot am, because all this money, if e no affect you now, later e fit affect you. So install this application for your phone. Go check and log in. Check am whether you dey owe Italian government money. Once you dey owe them, they go still indicate am sef where the debt dey come from. If na bollo for car o, if na multa o, where the money dey come from, they go still indicate am. The actual amount wey e be, they go still indicate am. The interest wey come join am for the period of time wey you no take pay, they go still indicate am for there. So my people, make we do the needful, make good use of this opportunity as e dey now before the thing go still expire. So if una get any question concerning this video, una fit put am down for our comment section, or una go go meet them for their office, for Agenzia di Entrata office, go ask them question so that una go know what to do. Thank you and remain blessed.